Mari kita ajak pempalan kita untuk mendukung Pesta Kotilon 2023. HKBP Depok 1 Jaya! Lansia HKBP Depok 1.
Salam. Selamat hari Minggu madihita salutna. Selamat ma di harorota di parningota di tiki panopau di tahun 2020 na sinodangan ni tema paluas ma mabaor hati goran dohot hadameoni tapes tahun tiki panopau ni debata jahoba sadarion rapot dongata sapor siau di sadok portibion marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga di paboto tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siako, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalau hasirepon maradopod debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami panopalangit dohot tanoon rodi nasa isina. Sai basa-basahom ma dihami todi perbadia. Asa huatu si hami lomoni roham dohot nasa na pinangidum siradotan nami. Ima mangulahon uhum dohot marholong ni roha dihabasaon. Jala marpangalau haserepot diadupan ni debata. Sai leoma dihami habisuho dohot holong ni Kristusi. Asa tau hami mangulaon ulaot dohot tanggung jawab nani apongmu tu hami. Songo juara bagas na burju di tanau naung tinopami. Gohi marohanami marhite-hite habasaon. Hati gorat dohot hademami. Asa tutusi tutu hami mangulu. Songon akka anakommu di portibion. Amin. Molahu mere
Huruyani Tuhan Yesus Kristus. Tatangi homma pati ni debata nan yenet sian konfesi HKBP tahun 1996 bidu 5 khusus taringot tu lingkungan hidup. Taha porsyai jala taha tidak kodo ditopa debatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaonna di Portibion. Ibana do napuna sude na mangalehon hangoluat tu sude na tinopanai. Inganan ni pangulaon ni jolma ima darat, laut, dohot hajak kajang atau langit ruang angkasa. Di leho debatado huaso tu jolmai lau maulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulau ni Yesus Kristus do paluaho jolmai nasa tinopai songon ni Portibion sadiri. Marhiteon tahati dakot do tanggung jawab ni jolma panguluhon atau melestarikan sudena tinopani debata asabui ibana mangula. Hipas dohot marhasonangan atau sejahtera. Taalo do aka usaha nama negai lingkungan marhite nama nutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaha nama ngalitohi ae dohot awang-awang atau udara. Nang akka panerisan atau limbah namarisi rasun sian akka pabrik marhite so mangaturehon halalau ni aek panerisani pola tahe manegai aek sinumon suang songoni akka pencemaran udara namanegai parhosan ni jolma atong rak mangidogugu mahita sia Tuhan debata lau mangulahon nahombar tu patit nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon na hombar tu pati mi. Amin. Di bagasan uduk dohot serep ni roha tatopoti madu satta nagudangi martangi yang mahita. Ale debata panopalangit dohot tanoon rodi nasa isina na hutadahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Hodo na manopalangit dohot tanoon dohot sude isina marhite hatam. Macayuli jala denggan situtu do sude na tinopami. Diha holongi ho sude akka jadiamu jala dakya ditinggal hok sude na tinopami. Ditopahodo hami jolma tumiru rupam jala dipalumeokodo tuhami asagabe juara bagas di akka na tinopami. Radopon akka na tinopam ale Tuhan. Ale amang nabasa hutopoti hami macai liasdo rohanami mida hadirion ni akka na tinopami holan narikot tu diri nami jol masa pingdo nahu parmaul hami alani gabi husegai matano inganan hangulon nami i Saise sama akka dosa nami maradopon akka na tinopam ale Tuhan.
Ale debata hutopoti hami marhite hajaton nami gabegok sampah akka sungai dohot tau marmagoan akka tobak dohot harangan mahiyang akka mual mata agoan inganani akka pahapahanan jala pakorko ni sudei gabelam mohok portibi inganan namion ale debata hodo mual ni hangoluat dohot haluau di sude na tinopam lehom madamemi di sude jadian ni tangami Saise sama akka dosa nami, maradopon akka natinopam, ale Tuhan. ale Tuhan debata jok ro akka mara dina humalia kami logo niari dolo nama sursur mohop niari aik magodang dohot lan na asing sude nai alani hajatot dohot halaguson nami asi maroham saise sama dosa nami nasoma jagahon hinaulini na tinopami Saise sama akka dosa nami, maradopon akka natinopam, ale Tuhan. ale debata mual ni hanguluan pasuang mahanguluan di tanoon topa marohana yas jalapai baru mato dinami bahe mauli jala denggan muse sude natinopami gohi sadok portibion marhite holong ni Kristus raja ima sadok portibion marhite damemi Saise sama akka dosa nami, maradopon akka natinopam, ale Tuhan. Huriani Tuhan Yesus Kristus tatangi homma baga-baga Ruhaku say halasona, sudena sian debata, luhur dengan basana, say tatap hamari sude, nampor lak dohon tomak be, nau duaca do manosak ahu malungu doau borhat asarap dohot Kristus ai dumenggat situtu doi alai rumikut domian di bagasan daging alanihan. jala maka posii hubotoma miat doau jala tinggal rap dohot hamu sude lau patibul jala pahicca haporsiamuna Asalam sumurung pamujimuna di Kristus Yesus marhite sianau dinaro au muse Tuhan. dinaro au manang hubege taringot tuhamu tagan pada udau dope
Pabua na hotamu jongjong di bagasan hasadaon ni toddi jalarap marukil. Marsadani roha maka porsiai barita nauli. Tung unang maholohamu pabibili aka alo di agia ahape. Tadani hamaudo jalasia debatada. Ai pola di asi rohahot tuhamu marsitaonon humokop Kristus. Dada holan nama kaporsiai ibana. Jala di hamudon waing parukilon. Nauni idamuna diau na jolo. Jala na binegemuna nantaringot tuau. Ima sahatna martua doakan na tumangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tahatidakom ma haporsiaw tai, songon nahinan tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima natibuon si Maria, na gabe-gabian siantor di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di au pinar silang, na tuat tubanuatoru, na mula mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamon di bata au, amanai pargogo na suatu dosani. Di si baimana paima mula sogot tutanoon mang
Hujahama tikting masa di Huriata di Bagasasa Mingguan, tanggal 24 September 2020. Na perjulo guarne minggu. Guarne minggu tasadarion ima minggu pasapuluh onopon dong Trinitatis doho tema di pasuang jahuba hinadinggan ni nguluni jolmai napaduahon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 di parmingguan arian pukul 10 duk sipul jamita padupaun huriata do padidion nabadia. Tuakana toras nanang mabuan ianakonna tu padidioni asaro marguru di hari Kamis tanggal 5 Oktober 2020 pukul 10 wib maringana di gereja huhut mabuan surat pengantar siasi tua wek dohot akte kelahiran nidak danak nanaing tardidi. Napatuluhon nanaing marbagas tik-tik perjulu naing majalo pasu-pasu parbogason ma Santo Abednego Manalu, anaknya mata Herbert Manalu sarjana hukum, tubuh ninata Evangelis Hotmaida Boronenggolan, ruas ni HGP Depok Sada, Sian Uik, Efesus. Dohot nanaing orana Kartika Yolanda SM, Boru Napitupulu, Boru Nyamata Brigjen TNI Purnawirawan, Edison Napitupulu, tubuh ninata Sandra Boru Simajutak, ruas ni GKI Kebayoran Baru. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 di GKI Kebayoran Baru. Napaduahon tik-tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu parbogasoma andi Yuda Simajutak. Anaknya mata si tua Ronald Simajutak. Tubuh ni inata Maulina Boru Manulang. Ruas ni HGP Depok Sada Wik Antioquia. Tik-tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu parbogasoma Chandro Oloan Siaturi. Anaknya mata Galatang Siaturi, tubuh ninata Rismawati Borustijak, ruas ni HKWP Depok Sada, Wik Getsemane. Do nanang uranna Anggina Kasmin Sinurat, tubuh ninata Ermina Boruman Huruk, ruas ni HKWP Serang. Pamasumasuat di hari Sabtu tanggal 7 Oktober, nani hobasan ni Huriata maringanan di HKBP Depok Kota Depok. Napapaton ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 24 September 2020 pida huria sian HKBP Depok Sadama keluarga nyamata Job Sofar Lubat Tobing inata Sari Francisca Borusihaan inganan nasida di Jalan Sledri nomor 110 Depok Utara nir 1116 sian Wek Kelose. Nasida pida tuhuria HKBP Jambi Resort Jambi. Napalimahon barita habot ni roha. Nah di hari Senin tanggal 10 September 2020 nunga jumolo marujungulu inata Nurintan Boru Sitohang 47 tahun nahina baluhon ni emata Kamarudin Purba. Inganan nasida Jalan Raya Citayam nomor 05 RT 4 RW 7 Gang Mandiri Cipayung nir 110 masuk di Wik Getsemane. Kemudian di hari Selasa tanggal 10 September 2020 di TPU Kalimulia 3. Napaduahon nah di hari Sabtu tanggal 20 September 2020 nunga jumolo marjungolu inata Nyonya Harahap Evelyn Mariana Borusitorus umur 70 tahun ruas nihuriata Nasian Wek Kolose Jalan Bayam nomor 21 Depok Utara. Naponopon sumbangan di Jalohuriata do sumbangan Nasian NN ima sadaset tahap lak meja sepakion nihuriata di Gedung Serbaguna Perhalado Pasahaton Godang Mauliate. Napapituhon parjamita di permingguan na manugod punggul pitu
Di hari Sadarion, Minggu 24 September 2020, marjamita di permingguan pukul 7, Ima Padita Tony Wakson Pakpahan, Padita Resort HKBP Citra Indah Jonggol. Napawaluhon, pasahaton peliat tujulo. Duksipul papungu pelian napaduahon, laos diudutima pasahat peliat tujulo, dalata manupahi pesta gotilon na pinatupani huriata. Tuhatama nama masu-masu ganup pelian natapasahati. Pasyahon parhobas di minggu perjulo bulan Oktober. Namarhobas di permingguan minggu perjulo di bulan Oktober, tanggal 1 Oktober 2020 ima. Di permingguan pukul 7, manogot ima ruas ni wek Efesus. Di permingguan pukul 10, ima ruas ni wek Getsemane. Napasapuluhon, tikting na so jinaha, nga jinahahon dohot barita parhepengon, tajahama diwarta jemaat elektronik, na pinarade ni huriata marhite WA, wik pertangiat tabi. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhata may tau sangap di guarna. Horas, lansia HKBP Depok 1 siap mendukung Pesta Gotilon. Siapa kita? Lansia. Apa moto kita? Mari kita ajak peparan kita untuk mendukung Pesta Gotilon 2023. HKBP Depok 1 Jaya! Lansia HKBP Depok 1.
Tapuji debata lasta papunguma peleata. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lawan dapotoni, tong di johon Yesus, sai Roma tua. Dari kona hulomon jala musia sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang behoma biar lawan dapotoni. Sonang di lambung Yesus, Rabi talang tusi, inganan naumuli, di lambung nai, ai nunga di paradin, hai sonang atai. Asamar hasonangan narotu Yesusi sonang di lambung Yesus Rabi talang tusi inganan naumuli yo di lambung nai. Yesus haholong aku, Yesus haposaki, saleleng hamangolu, dohon ditikiki, dang behu habiari, aka pangagoi. Ai diramoti Yesus, ahinokop nai. Yesus haholong aku, Yesus haposaki, saleleng hamangolu, dohon ditikiki.
debata na sumurung sian salu na roha. Imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Akadongan damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatane debata nagabe turpu jamita di tikion. Iman natar surat di sada Musa. Biduwalu mamuka maisian ayat 15 rodi ayat 22. Hujahoma di tongat-tongata laos tatangihon ma di bagasan rohatabe. Jadi nina debata ma mandok sinoak. Ruar mahosian parawi ho doho jolmam. Doho aka anakmu. Doho jolma ni anakmu rap doho toho. Paruar marap dot ho nasa binatang siya nasa namar daging. Akapidong do pinahan do nasa namajirir di tanoi. Asarodo nasida jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna doho colmana doho colmaniak ka anak nai. Ruar masian parawi do sude binatang. Sude gulo-gulo do sude pidong. Sude nama jirir di tanoon marsibuan masam nabe. Dungi dipacok sinoak masada langkatan di Jehovah. Jala dibuat siana sapi nahan nagajing do siana sapi dong nagajing bahan pelean si tutungon pelehonon na di langkatani. Jadi dong dianggo Jehovah uak na hucu sinin na jahanaku manorui tanoon ala jolmai. Aina jak do pikiran ni rohani jolma sian si hete-hete honon na. Jaladang be ulau ku mangarage hona sana mangolu songon na hubaheni. Ope saleleng adong tanoon. Dan jadi maso saburan doho godilon. Ari ngali doho ari las. Ari logo doho rodoni ari. Arian dohot borngin. Edo Ianggo sahana. Hurian itu hata akadongan nahina holongan di baga. Tapi jangan sampai ketiga kali anon malapak nena. Diha makadongan suku-suku dihita ai pola puasa pola ikon di parode bata aek na sumari. Mengapa Allah mengizinkan memberikan air bah di tengah-tengah bumi ini? Buka hamu maju bibil tai amang inang di Kejadian bidu onom manang sada Musa bidu onomi ima di ayat 5 dohot ayat onomi di dok songonon. Alai dung di ida Jehovah nungalam deak hajahato ni jolma di tanoon. Jalasai na jak nama sude tubuh-tubuh do pikiran ni rohana sida ganupari. Jadi di sol-soli Jehovah marohana ala tinopanai jolma di tanoon. Jala lungun ma rohana. Ketika Tuhan Allah melihat bahwa kejahatan manusia itu di bumi sangatlah besar, bahwa segala kecenderungan hati manusia selalu menumbuhkan kejahatan semata-mata, maka Allah pun menyesal menciptakan manusia itu. Nungadeak,
nunga rumar hajahaton di bortibion. Semua manusia melakukan kejahatan. Nunga holang colmai sian adopani debata. Dan adong di bereng debata. Jolmana burju holan. Sinoak do di ida debata. Na burju maradopon debata. Untuk itu Allah merencanakan sesuatu yang bisa memusnahkan bumi. Itulah air bah. Suku-suku dihita amang inang. 3 halak do tahe na selamat sian aik na sumari. Haru edene tahe. Sada 2 tolu anak ni sinoaki. Si sem si ham si capet ido anak nae. Waludo nasi dadi bagasan prawi. Tolu paru main nasadado inatai. Holang waludo namalua. Hanya 8 orang yang selamat di bumi ini. Dari berjuta-juta orang. Itu karena apa? Karena Allah marah, Allah murka. Amang inang, balik kita ke masa lalu. Di kita kejadian jelas dikatakan ketika Adam dan Hawa diciptakan, manusia ditempatkan di mana? Di Taman Eden. Sesuka hati mereka menikmati Taman Eden. Tetapi mereka jauh dari Allah. Mereka melakukan pelanggaran. Itu dosa yang pertama. Semakin banyak manusia, semakin banyak jumlah manusia, semakin banyak juga manusia yang melakukan kejahatan. Sampai seolah-olah manusia ingin menyamai Allah. Itulah kita baca di kitab Kejadian. Mengapa manusia itu membangun sebuah menara sampai Allah marah, Allah murka, maka itu Allah menghukum. Sayang fatal, kejatuhan manusia dalam dosa merusak hubungan manusia dengan Tuhan. Kejatuhan manusia ke dalam dosa merusak hubungan manusia dengan sesamanya manusia. Dan kejatuhan manusia ke dalam dosa merusak hubungannya dengan alam itu sendiri. Allah ini dosa. Ido amang akadongan nahina hulungan di bagasan Kristus Yesus. Ketika Allah menghukum manusia dengan memberikan air bah, air na sumar, leleng na 40 hari, 40 borngin. Apa yang dilakukan oleh Nuh ketika mereka turun dari kapal. Atong taparoma Bibel tai akadongan ima di ayat 20 rodi ayat 20 sada. Didok songonon. Dungi di pajok sinoak masada langgatan ni Jehovah. Jala dibuat siana sapi nahan nagacing do siana sapi dong nagacing. Ban pelean situ tungon. Peleanon nama di langgatan ni. Jadi dong dianggu Jehovah uak na hucusi. Nina Jehovah ma di bagasan rohana. Dang be ulaoku. Manorui tanoon alani jolmai alaina cak do pikiran ni rohani jolma sian hayete hononna jaladang be ula honokku mangaragehon na sana mangolu songon nahu baheni. Ketika Nuh bersama keluarganya turun dari kapal yang sangat besar itu, yang dilakukan Nuh atau Noak adalah mempersembahkan kurban yang harum kepada Tuhan. Setelah Allah melihat kurban Nuh, Allah pun berjanji. Dido nakidang be ulao kulao manorui jolmai. Saya akan berjanji tidak akan mendatangkan air bah kepada bumi ini. Jala takas do akadongan molotajaha di bidusia ayat 12. Allah memberikan halibutungan. Aru tahi halibutungan ni pelangi.
Di ayat 12 dong ini nade batama omat tada di pada na hubaini tuhamu do tunasa na marhosa na mangolu akan nara do tamu rodi saleleng-lelengani hubai mahali butongan na hubaini di obun imat tada padaku di tanoon. Jadi pelangi halibutongan atau busur Allah adalah tanda atau perjanjian Allah bahwa Allah tidak akan memusnahkan bumi ini dengan air bah. Jadi amang inang mulut taida pelangi dan holan uline tabege taida teh. Cantiknya pelangi, tetapi mengingatkan kita bahwa pelangi itu Allah berjanji naso di pasaton debatabe aikna rumar tu portibio. Di hama kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus na kita ringok tu hajahaton nanti. Di mana-mana manusia sudah melakukan kejahatan demi kepentingan pribadinya. Sadar tidak sadar amang inang, kita juga pelaku kejahatan di tengah-tengah keluarga unang majo di humaliang. Kejahatan besar atau kecilnya itu kita juga pelaku. Hiado dibagi kami cerita songonon komunikasi sahala ama doho yanakuna. Di dokon geleng naon matu amung na tu bapak na. Ia geleng naon marumur 5 tahun. Pa, apa di rambut bapak itu? Kok putih-putih Nina? Masuk nih geleng naon, uban do. Ro among naon dia lusi. Oh, ini namanya uban. Romamu segeleng naon. Kok bisa ada uban pa? Ale ama di do among naon. Iya, itu karena kalian bandal-bandal. Gak bisa diingatin. Kalau disuruh melawan terus. Makanya banyak uban bapak memutih rambut bapak ini semua. Makanya kalian ini jadi anak yang baik. Nah, alai Roma gelengna. Oh, pantasan ya bapak. Masukmu pantasan dong. Pantasanlah opung banyak ubannya. Ya bapak pun melawan teruslah sama opung. Makanya opung putih rambutnya semua. Sadar tidak sadar kita juga pelaku kejahatan. Molo neng berminggu nu segeleng ta cepat-cepat na biar ke mall kita. Oh lo terkadang mandok songoni asal mah hatok dungo geleng tahun HP neng tu permingguan. Dang holan amang inang nahin holongan di bagasan Kristus Yesus di tongah-tongah di pargerejo tapi olo do hita gabi pelaku kejahatan. Dalam dunia kerja, amang inang bekerjalah dengan benar. Jangan menjatuhkan teman sendiri supaya diangkat derajatnya, diangkat jabatannya. Jangan memfitnah kawan sendiri supaya mendapatkan pujian dari atasan. Mungkin perbuatan kita dan niat kita tidak diketahui manusia. Tapi Tuhan tahu apa yang saudara perbuat. Segala hal yang tidak benar akan mendapat konsekuensinya. Untuk itu perbuatlah yang baik. Bekerjalah dengan benar. Dan tetaplah jadi orang baik. Walaupun perbuatan baikmu tidak pernah diperhitungkan oleh orang lain. Tetapi Allahmu selalu memperhitungkan perbuatan baikmu. Ido atiaka dongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong do sada padan na pinasaha ni debata tuhita. Di ayat 22 taparwama amang inang. Ope saliling adong tanoon dang jadi masoho saburon dohok gotilon. Aringali dohot
arilas, ari logo do rodo niari, arian dohot borngin. Selama bumi ini Tuhan menyertai, dang masohot ninna dia mai saburon, dohot gotilon, ari ngali, dohot arilas, ari logo, arian nang borngin, atau ngamanginang, sotung marung utung utitan mandok, molotung pero udang torus, ay bohado udanon, ay bohado Tuhanon, ay bohasa holana udang, dang mahi yang ngabiti. Roma martukang es, jualan es mandok, ay bohado Tuhano, lala udan. Dang laku tiga-tigaku, HP, holan es do, laku so laku tetak cairete. Moloromu se, panas ni mata nyari apalagi na parpudion, tong do muncul ungu-ungu di hita. Ay bohado Tuhano, ay panas maon, ay bohado udanon, ay bohado songonon. Bersyukurlah amanginang, marilah kita bersyukur. Di luar negeri sana ada musim yang namanya musim salju. Selama 6 bulan mereka tidak bisa menikmati sinar matahari karena musim itu. Di Indonesia ini hanya 2 musim, musim hujan dan musim kemarau. Syukurilah itu, bisa menikmati sinar matahari gratis dari Tuhan itu sendiri. Idua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida sinu ate. Di bagasan parnguluan na, dia tetap melakukan kehendak Tuhan. Dia orang saleh di zamannya. Demikian kita amang inang, kita adalah Nuh baru di zaman kita. Holan marganado na berbeda ate. Saudara, amang inang, ini adalah Nuh sekarang yang selalu dekat dengan Tuhan. Na jonok tu debata, jalana soholong sian debata. Atong molohita do Nuh baru. Jadilah seperti pohon mangga yang tumbuh di pinggir jalan, tanpa dipupuk, tanpa disiram, tetapi memberikan sesuatu yang manis, yaitu buah yang manis kepada orang-orang yang mengambil buah kepada pohon mangga. Walaupun pohon itu dipukul, walaupun pohon itu digoyang, walaupun pohon itu dilempari, tetapi si pohon tidak akan pernah menuntut dari orang-orang mengapa mereka melempari pohon itu. Namun si pohon mangga tetap fokus kepada pekerjaannya, mengambil sari-sari makanan dari tanah dengan harapan supaya pohon mangga itu tumbuh besar dan menghasilkan buah yang sangat manis. Mono soko pohon mangga hita amang inang. Nga sude jol maon. Mangulu di bagasan dame. Nga sude jol maon mardame-dame sonang. Dangadong bepangi buruon. Tidak ada lagi kriminal. Tidak lagi pembunuhan, atau pencurian, atau kelaparan, atau pengemis juga tidak ada. Kalau semua manusia seperti pohon mangga yang tumbuh di pinggir jalan. Kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Walaupun tadi Allah itu menghukum seluruh manusia, tetapi pada akhirnya Allah itu molotar rimas dang saliling nililing na ate. Allah itu memberikan kasihnya kepada dunia hingga memberikan anaknya sebagai gawe di pasak debatama yang nakonai sesuai dengan Yohanes pasal 3 ayat 16 supaya setiap orang yang berdosa itu
selamat. Songonido hita amang inang akan atoras tu gelengta. Molo tauhung gelengtai itu bukan bentuk kebencian kita kepada anak-anak kita. Tetapi ketika kita hukum anak kita itu adalah bentuk kasih sayang kita kepada anak-anak kita. Demikian Tuhan, molotung penakin dihum debata colmai ala holong ni rohani debata do sasistongna tuhita ka colma. Ido ate akadongan yado sonon sada carita. Adong masalah dak danak marumur maon 7 tahun. Somalna molo disuruh inong na nasida. Selalu adong do diguriton di diarinay. Di sada tiki borha ibana tu persikolaan Roma inong na neng payeso kamarna. Si ibu menjumpai sebuah diari di bawah tempat tidur anaknya. Tarsonggo mainong naon di caha diarinay. Di boto hamu do amang inang di diarinya di guriton. Di dok songonon mencuci piring 2.000 rupiah. Menyapu rumah 4.000 rupiah. Menjaga adik 2.500 rupiah. Membeli gula ke kedai 3.500 rupiah. Total mah sekian. Los Ido ternyata bahkan berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun dia menuliskan secara rutin apa pekerjaan yang disuruh orang tuanya dengan membuat nominal sebagai balas pekerjaannya. Dia makadongan ahama responina tua-tua naik, dibuat ma pulpen, disurit tomadisi, digurit tomadisi, mengandung anak 9 bulan gratis. Menyekolahkan anak saya gratis, memberikan jajan gratis, membeli segala pakaian dan kebutuhan adalah gratis. Total masa dia gratis. Songoni mah holong ni debata tu hita, holong si lehon-lehon do, na gratis do, tanpa ada nominal, tanpa Allah mengatakan sekian Anda membayar karena pengorbananku tidak. Holan asin ni rohani Tuhan ni dosa sitongna amanginang boy hita malua, kita memperoleh keselamatan. Itu karena anugerah Tuhan semata-mata. Jangan sia-siakan pengorbanan anak Allah melalui Yesus Kristus di dalam kehidupanmu. Tetaplah ingat memuji Tuhan. Tetaplah ingat menyembah Tuhan. Walaupun kita sudah tua, kita sudah sakit, tetap bersyukurlah akan keadaanmu. Bohado inang pandita, bersyukur. Bereng jo songon di pogos na yonau, buhado songon, marsay taon nunga martaon-taon, dang marna malum. Jika saudara masih bisa pusing, jika saudara itu sekarang marah, itu tandanya saudara itu hidup. Molotung pe hitadang mamora diarta, tetapi tidak semuanya orang di luar sana bisa sekuat dengan kita. Untuk itu amang inang, nikmati saja proses kehidupan kita. Ikuti saja alurnya. Indah pada waktunya. Amin. Martangi yang mahita. Ruas nih, sian lansia, horong ama, horong ina, namar baju doli-doli. Rodi akayanakon nami namemek Tuhan. Allah diok puhok kami do Tuhan. Basa-basam si lehon-lehon mi Tuhan mi ganuk marsada-sada. Jala-dalan nami maale Tuhan di tonga-tongaon. Lau marsaor do akadongan nami nasa porsion. Taro mabele Tuhan marsaor marhite hatam na badiyay na gabe. Bohal ni partodion nami. Mulate male Tuhan marhite hatam di paingot do hamele Tuhan. Asa totong mangulahon akan adenga songon naposomi sinoak.
Totong mamariahi akan nauli akan adenggan tu akka humaliang. Ake mahami ruas ni huriam gabe hula ulam. Marhite hami boy pararaton. Barita nauli marhite akka parange nami. Tu akka humaliang nami. Pos dorohan nami le Tuhan. Di pandonganionmu tu hami ganu marsada-sada. Pasu-pasu male Tuhan ruas ni huriam. Pasu-pasu saluhu nani ula tangan nasida. Sinur mana ni ula gabe mana ni ula lakuna ketiga-tiga na akan di perkantoran oleh Tuhan di pasu-pasu ho asa saluhuti oleh Tuhan. Lastrohan nami di pangaramotionmu di hami ganu marsada-sada. Sikok malas ni rohan nami. Alani oleh Tuhan ajari nama totong hami ruas ni huriam. Madok molate di sudi akasi leon-leon mi tu hami ganu marsada-sada. Ale Tuhan de bata nami pasu-pasu ruas ni huriam. Di akka ruas ni huriam na lansia. Di masa hatuan ale Tuhan totong ramoti pargogoy na sida. Di akka ruas ni huriam na akan nama balu ale Tuhan totong ho na mandongani na sida. Tu akka yanakon nami na daw nang najonok totong ramoti mayanakon nami Jalalehon tu hami habisuhon ale Tuhan. Lahu padimu-dimuton nang pagodang-godakon yang nakon nami nadi palomeko tu hami ganu marsada-sada. Lehon tu yang nakon nami ale Tuhan habisuhon nasyakoi natopet di tonga-tonga ni parsikolana sida asabu di paujung yang nakon nami parsikolana sida di bagasan las niroh. Ale Tuhan de bata nami martangi yang dohami ale Tuhan dia karuas ni huriam. Na soboy mandohoti parmingguonon alaniyaka parsahito na diay na sida. Kami marhite-hite parpungon nami yon disok kami marlopi tangan pauduko si majujung nami. Mangele tuho ale Tuhan lehon hamalumo na manotong turuas ni huriam. Dang diboto hami ale Tuhan. Sait ahan na diay na sida. Alay hola sada do diboto hami Tuhan. Hodo de bata pandau ni bolon. Na tu mangalehon hamalumo tu akana marsahit. Pasu-pasu aka obat si panganon. Para medis nagabe parhitian na sida. Asalam tuhi pas na pamatang nang partodion na sida. Jalaboy manasida le Tuhan. Manguduti ari-ari nasi datar mubi mamuji pasangapon guarmu namar muliai. Molate male Tuhan di tonga-tonga ni parminggon namion hodo na jonjong di tonga-tonga ni persauran namion. Jala di boto hami doi ya rumang pamujon namion hurang siko doi ale homa ale Tuhan pasikopon pamujon namion di bagasan asi dohot holong ni roham. Atong satu homa nasa pamujion namion. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami huhut mandok moliate tuho. Ada nauli hodang hulu pahon yang pola mabiar nang peholom do dalan si boluson rodo hati uron sian langiti untuk sohu halu pahon audo manogihon audo mangodihon untuk sohu halu pahon audo margogoyhon pos marohami. Pada nauli hodang hulu pahon idohu haposi las marohaki tondong nang dongan dan tarpangasahon olan Tuhan Yesus haporusaki utung sahu halu pahon audo manogihon audo mangodihon sahu halu pahon audo margogoyhon pos marohami.
poso haposan mongot hotusi utung sahu halupahon ado manogihon ado mangondihon utung sahu halupahon ado margugoyon pos marohami Padan nauli hodang hulu pahon dan pola mabiar di ngoluki nang peholom do dalam si boluson rodo hati uron sian langiti hutung sahu halu pahon ado manogihon ado mangondihon Tung sahu halupahon ado margogoyon pos marohami Tahun utina pasa peleang jolo tupak tu pesta gotilon. Padan nauli hodang hulu pahon idohu hapusi asmaro haki tondong dan jongan dan tarpangan sahon olam Tuhan Yesus haporu saki tung sahu halu pahon ado manogihon ado mangondihon ado margogoyon pos marohami molori ukap surga tuton diku salpu maluhut na hangalutoki tarbege maso arani tuhaku na poso haposan bongot hotusi Ado manogihon, ado mangondihon, tung sahu halupahon, ado margogoyon pos marohami. Padan nauli hodang hulu pahon dan pola mabiar di ngoluki nang peholom do dalam si boluson rodo hati uron sian langiti tung sahu halu pahon ado manogihon ado mangondihon ado margogoyon pos marohami Padan nauli hodang hulu
Ale akadongan saya diukapi marohamuna lau macalo ay kahatigoran dohot hadameani sian debatai. Saya pergogoi mahami ali Tuhan. Tapaluas manguluta di parhasyang debata gabi aik nama bawor mabuan hati goran dohot hadamean tu sude dongan dohot salu nakan natinopa na di bagasan hasusaan. Amin. Saya pergogoi mahami ali Tuhan. Mardalan mahita rapon sude dongan colma song sada keluarga na belga na parohon dengan bahasa ni Jehovah tu saluhu na tinopana. Amin. Saya pergogoi mahami ali Tuhan. Atong tatangya koma pilih tao tu jolo ni debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di bano kijang. Hodo haroroan ni saluhu sileoleho na denggan doho na sa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uwa na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni seleon-lehon mi tuhami. Asalang gir-gir hami mandok molate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gicang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saok malomo ni roham di bano tongosongon na di bano gicang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami ni dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho jona puna haraja Mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasar ma damena tu todim. Amen. Horas madihita.